Oke pemirsa, selamat pagi. Pagi ini kita akan ketemu sama burung-burung. Halo burung-burung. Halo. Burung-burung lagi apa? Lagi minta makan. Sama siapa? Sama Mas Kiano. Ya, burung. Rebutan. Pada rebutan. Ini adalah penampakan dari Mas Kiano. Halo Mas Kiano. Mas Kiano, lihat sini. Wah, ternyata dia malu. Nah, rebutan nak me. Iya. Buyung. Magnet rebutan ya. Wah, ini adalah burung turtles ya, jenis kura-kura ninja. Wah, ini di sini ada macam-macam burung ya. Ada burung, ini burung apa ya, dan burung apa, ini burung apa, dan ini burung apa. Oke pemirsa. Nah,